Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Napukulang ti Maysa, likatan iti ramay, iti Maysa, kalpasan nga napabitakan, iti napilot nga dinamita, iti Sitio Kibel, iti Bulo River, iti Sitio Barangay Kibel, iti Iliti Adams, Ilocos Norte. Naligbig iti epektiba nga Dan Marcelo Manuel nga agtaon tinapulog at talo kini Joel Capradilla nga agtaon patapulog at inem agpadagindeg iti poblasyon iti Adams, Ilocos Norte. Iti investigasyon iti kami iti PNP iti dua nga manalon iti napan iti Karayan tungkol sa babandagal iti Paku Idol Bernard ngim adda iti napilot nga iti improvise nga dinamita ket aksidente nga naggamanti Diyos ni Manuel dati dinamita nga sumeten iti panagbetak na. Kapot iti sa timpak kay panagpabetak na karo ang suksugatan iti Europa dati agnagan ti Manuel kaya katampay iti imana. Idinto nga ni Joel ket natamaan met iti bubog iti Europa na ingasamit ni katan iti ramay iti imana. Kapot retoy naitaray da mismo iti Batak Hospital babaen iti RHU Adams kenti PNP Adams ngem iti verifikar iti PNP iti nakapasamakan ti insidente sakop iti Dumalneg iso dagapo ng turnover iti kaso iti Dumalneg Ilocos Norte. Namuan iti agdama-damatan iti stable kasaad iti dua akalpasan ti panakataming da iti hospital lupo pa lang iti inda panakapabetak dati napilot da nga dinamita. Ti dinamita Idol Bernard ket ramat dato nga pag illegal fishing sa dagapuna nga nagbalag iti PNP kadagita ito sinuman iti nakiwarang dati nga dinamita ket man remand investigation iti PNP. Pagsiyatan na ket nagbiad iti dua Idol Bernard nga nasabugan iti napilot nga dinamita iti nadakamat ng lugar iti Bulo River iti Barangay Kibel iti Iliti Dumalneg Ilocos Norte. Iti sa bali pa nga bangir adda iti napasamak pet nga disgrasya iti Iliti Bangi Ilocos Norte babaen ti panangdong party maysa nga pick up iti maysa motorsiklo nga cross iti bypass road iti nadakamat ni Ilit. Nadigbig iti rider nga nadungpar ni Michael Ramos nga agtawin to patapulog at pito nasawa nagindeg iti Barangay Abaca Bangi Ilocos Norte. Manrimante pa nag-cross datoy nga agpapalaod datoy rider idin ta sumunga datoy pick up intorong tagnagan Fernando Espejo nga agtawin di 50 siyam magindeg iti Barangay Poblasyon 2 Paulpudi Ilocos Norte nga nakatartaray nga dong parameten datoy rider ito motorsiklo. Kapot iti sa timpak iti disgrasya na sugatan datoy ulo datoy biktima kay gastameten fracture datoy na tukkulan pa datoy iti aking kanigid nga lupuna nitaray iti Bangi District Hospital. Idinto nga ti driver datoy pick up agraman iti nakalugan kaya awan iti sinagabada nga sugat. Nitaray iti Bangi District Hospital datoy iti duwang datoy biktima nga transfer iti Mariano Marcos Memorial Hospital at Medical Center iti Batak City. Iti driver iti pick up iti medical legal iti hospital pasamuan dula ito kadikit na kainom no saan. Iti agdama nagaroon pa ng investigasyon iti PNP siya kang tiyatong napasamak ng disgrasya iti bypass road iti Iliti Bangi Ilocos Norte. Sa balipay ng disgrasya met tinapasamak ijay Iliti Pingili babaen iti panakadungpar iti maysa nga motorsiklo iti Barangay Darat Pingili. Nabigbig dato biktima nga nagmaneho nga ni Geoffrey Descalzo dahilig nga agtawin na patapulog at liba may isang cellphone technician nagindag iti Barangay Bulbulala Pinili Ilocos Norte kasamitin dato backrider na nga ni Joycine na Jean Rahon nga agtawan ito patapulo ten dialysis attendant iti Barangay Darat Pinili Ilocos Norte. Ito investigation iti PNP iti nadakamat ng motorsiklo iti left turn iti nadakamat na lugar idin ta overtake dati may sapay nga
lugan dati may isang shock rider ng turong itagnagan John Dale Nicolas nagtaw sa pulugat siyam kitito nga itong parna iti nakamatatan aglaftan nga motorsiklo kunati nagmaneho ti may kadwang behikulo sanang naripar iti pa nag-left turn iti motorsiklo nga rason iti panakadong parna gaputo rito nagsagapa iti sugat yung mga pasyente bagi iti nakulupon kasameten iti Saka dati timong parang motorsiklo iti datang insidente. Iti agdama ket manariman tato investigasyon iti PNP no kumustan iti saritaan ti absubaw na partido pasatan iti napasama ka disgrasya iti Kalman iti nadakam at tangang lugar iti barangay iti highway iti barangay Darat Pinili Ilocos Norte. Dati naipost Adula Bernard, so far, humpay iti report ni PNP, humpay iti naman nagreklamo, iti kwarpo ti Polisya. Okay. Idol, Dennis Elitio, Tatak, Aremen. Maraming salamat, Idol Dennis.